Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Hard so. Likkle more him a beg, moms, don't, nuh lef mi, please. Some a unu stay so fi true. But if wi deh pon a reasoning, yuh fuck up. No, listen. If wi deh pon a reasoning and yuh a talk, wi a talk bout exactly wi self, yeah. Mi a tell yuh bona fide, bredda. Bout yourself. Bout myself. Mi nuh bawl fi no bloodclaat woman, bad man. 'Cause no woman nah do mi certain. Well, yeah, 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 yeah. Mi nah tell yuh, God. Or yuh can't recall. God, mi set myself away. Yo, mi tell unu, man, mi tell unu dis, yuh know, man, yo. Mi tell yuh. Yuh feel like yuh tough or not, man? A nuh tough. A nuh tough. A wah? Mi prepare. Prepare fi what? Fi whatever supposed to come. No. Unexpected alone yuh can prepare for. Yuh hear mi tell unu? Unu nuh know wah happen inna di world, yuh know. But mi know. Wah name whatever? Yuh understand mi? Unu nuh know wah happen inna di world, yuh know, but mi know everything weh can happen. So mi prepare fi it. Tell mi few. So when time mi forward, nothing nuh strange. Yuh understand? Nuff a unu have woman live wid and a tell unu self seh, yuh know, watch yah now, a woman yah will never lef unu, yuh know. And when di woman lef unu, den unu waan dead, yuh know. But mi know seh dat cyaan happen. So mi prepare fi it. So when time yuh lef, gwaan yuh bloodclaat ways, 'cause mi done have somebody deh ready fi yuh, yuh know. Fi tek over yuh place, yuh know. Huh? Mi have somebody inna yuh place fi tek over it, yuh know. Huh? Wi don't seh no bout dat. No, wah yuh nuh seh? Wah yuh mean yuh nuh seh no? Nothing nuh always happen. Nuff a unu did deh wid unu affair and young people and a bawl wid unu machine. And somebody forget. And it never happen to yuh. No, mi nuh tell yuh already, mi prepare. Mi prepare, bredda. So a yuh a di perfectest man? No, I never seh dat. A weh yuh waan hear, yuh know. A weh yuh waan hear, but mi nuh perfect wid it. But mi just try fi do di best. Sorry, yuh know. Just try fi do di best wid it. Even my lady can tell yuh, yuh know, if yuh go to her and reason wid her, yuh know. Yuh see, one time when time mi much, like, younger, like, wid two kids or one kid wid her, sometime she nuh gi mi no problem, and a just like some ways weh she woulda forward up wid. And mi find myself a talk bout, yo, come outta mi yard and dis and dat, or ray ray, yuh know, dem kinda argument deh. And one day mi look back inna myself and a seh, but watch all yuh. Yuh nuh see seh a fuckery a do. And one day mi go to him and tell him seh, look here, if yuh hear mi tell yuh fi come back outta dis place yah, sitten wrong. And mi a go go. And suppose him did go, suppose him did go dat day. Him nuh trouble mi. Yuh woulda bawl yuh fuck. Chat things yuh deh pon, yuh know. Yuh see how life go now? Yuh woulda bawl yuh fuck. A still chat things yuh deh pon. No, but if mi tell yuh go and yuh nuh go, mi a go go. A still chat things yuh deh pon, yuh know. Mi never tell no woman fi go. A still chat things yuh deh pon. Alright, a mi do it. A mi do it. So mi a tell yuh seh wi a two different and she nuh go. Nuh trouble mi. Nuh trouble mi. Yuh never mean it. That's what yuh talk. Nuh let mi hide yuh. Man, a so wi ignorant and turn a crime. Yuh did never mean it principle. 'Cause if yuh did mean it, she did have to go. Then if him did go and nuh nothing. Go a bawl, yuh bawl dung di place. Bawl yuh fuck. That's what yuh want. What dat wid di fuckery, yeah? A weh yuh want? Yuh think mi fool fool, yuh know? Mi know. Mi know. Mi nuh born big. So why mi woulda think yuh fool fool? Why? A why mi woulda want so? A yuh a gwaan like mi a fool. Yuh a fool. Yuh a gwaan like mi look like mi a fool, but mi cyaan look so. Yuh a gwaan like gyal a fool. Mi big, Jenna. Mi set myself. Mi set myself fi whole a unu. Whole a unu. Fi mi too? Yeah, man, who always want mi look like fool, man. Set myself fi unu, man. Mi know what can happen, yuh know. Mi mark coming, yuh know. Eh? Mi mark coming. Yuh mark coming? Yeah. And mi mark mi a forward. Nuh trouble mi. Mi mark coming. Never trouble yuh, yuh know, but it trouble mi. Nuh trouble mi, man. Yeah, man, everything trouble mi, yuh know. Nuh trouble mi. Mi mark coming. Yo. Mi coming like di next movie wi put up on di screen fi yuh watch next week. Coming soon. Di show weh act inna Port Antonio? None at all. Di next movie mark coming. Oh, okay, sir. Fall of Revenge. Oh. Just memba good, yuh hear? A nuh today wi nuh waan show up pon mi doorway, man. Looking glass did deh? A nuh today dem waan show up pon mi doorway and fraid. Looking glass did deh. Yuh understand? Because mi a trapper, yuh know. Mi a trap setter, yuh know. Yo, man. Yuh will show up at mi door, yuh will show up at mi door, yuh can't move. Mi a trap setter, yuh know. Stand deh. Yo, and so we fight here one time, and one likkle sitten pull off, yuh know. And mi a tell yuh seh, yuh know, meanwhile mi a drive, yuh know, mi have a bumboclaat trap set up. Mi have a bumboclaat trap set up fi a man forward a mi place, yuh know. Like him think him got mi, yuh know. And when him forward, yuh know, a same place a window dem a drop, yuh know. Set up trap, man. Set up trap, yuh know. Cause mi find seh dem a run in fi man and man. And mi lef di place fi dem run in, yuh know, fi mi, yuh know. No trap can't catch mi. Mi lef di place fi dem run in fi mi, man. It's when dem, yuh see, nobody nah move to it. Cause one seh da bwoy yah a fuck up bwoy look like. Yeah, really so easy. Yeah, man. Yuh haffi have on skirt. Oh. And mi wear dem ting at times, yuh know, Kitty. Yeah, man, yuh will catch mi. Yeah, man, mi put on dem something deh, man. Yuh will catch mi, man. If yuh waan see mi now, if a skirt yuh waan mi forward a yuh place, yuh know, man. Yuh fuck fi see mi long weave and something, yuh know, man. Blonde hair and dem ting deh, yuh know, blonde hair, yuh know. But memba, yuh haffi look like one a mi woman, yuh know. Yuh haffi dress like one a mi woman. Then mi nah go know things, man. Yeah, yuh a go know one a mi woman dem, yes. Yuh haffi dress like him. So put yuh dress like di one weh did deh already. Di one weh did deh already, a what? Come chop yuh up. A twin yuh a look, a twin yuh come out from. And mi nuh have no twin sister. A twin yuh a go forward out fi get fuck. Mi nuh have two twin, yuh know. So when mi see yuh come, mi know seh dis a must. Yuh a go forward out fi two a weh yuh have. First ting, yuh nuh favour one a di woman weh mi have. Yuh a forward out fi two a weh yuh have. Yahoo, who call yuh? Yuh love weh yuh have, yuh know. Who call yuh? Eh? Who call yuh? Now yuh mi hear call, send call mi, man. Yuh send call mi, yuh know. Yuh haffi look alike. And mi forward, yuh know. Yuh haffi look alike, bredda. Yeah, man, forward up a yuh place, man. Fuck when mi turn up. And a true yuh wear skirt mi like yuh, yuh know. No, nuh true mi wear skirt. Oh. A true yuh like weh yuh have. And yuh see another. Yuh have dat Find out see another weh yuh like turn up. Yuh think yuh have dat spice deh fi come wid? The fuck? See mi a yuh place. Yuh a try run mi and can't run mi. Fuck fi know yuh come out yah fast and yuh come, yuh know. Weh yuh woulda like? Weh yuh woulda really like, yes? But do yuh prepare yuhself fi dat? Yeah, man, mi prepare fi di unexpected. Make certain. I nuh sound like yuh prepare fi it to mi. Wah harpoon tek yuh in yah? Yuh have harpoon up deh? Yuh make certain a nuh fucking lie yuh tell, yuh know. And when man show up, yuh nuh have it, yuh know. Memba good, no, man. Just forward up and yuh see wah happen. Yeah, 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 man. We lef it deh. Yuh see it? It's bad, man. We clean right round it, man. And when yuh ready fi lef, Morgan a eat. Find him, find dat. Him get food already, man. Body nuh give him nothing. Like dat did last him. A nuh true all breadfruit skin him eat dem, yuh know. All over woman, although yuh see him, a one bally bally still inna dark. Yo, we last likkle friend, a look over deh, we haffi tek him weh, yuh know. The fuck? What yuh seh, push wid dem? Cause one woman go start bawling, yuh know, bredda. We a seh, a bredda, yuh a go tek up dis foot pon di head, yuh know. Unu push wid him. Fuck, this man grab him a go so head wid him like somebody a run him down. The fuck? Yeah, man, cause bally bally baby, yuh know. Moonshine darling, man. Yeah, man, and go to bed, man. Moonshine darling. Which one? No, inna back. Yeah, back up and up, please. I nuh look at the back window. I did what? Oh, inna this. Man, it's scandal, so don't laugh at that. Which scandal? Yuh bring scandal here? Yuh nuh bring no scandal here. Hey, carry weh yuh carry come now. I know man, the scandal, man, the man, the scandal. With the plate? Yeah. All right, the plate, please. So now you bring in a scandal, you know. Understand? But because the one you carry, the one you bring here. Man, gwaan like him have respect, yuh see, man. Yeah, so we a road, yuh know, people. I'm gonna get ready up and movement, sister. Time man a look, yuh know, nuh care how fine we a go, nuh care how small we a go, and time we a tek. Every time we a look at something do, it look good. Yeah, man, mi like it, man. Forward, yuh know. Yuh see dem have di bamboo dem yah weh tree cat a go use mek di bed fi lay down pon. Yuh know why a bed him a mek first, but it look like him have a plan. A go sleep, him a come plan fi come yah come sleep. Yeah, man. But di man seh him a mek fuss, bredda. Weh yuh a mek fuss? See? See? It matter? Weh yuh a mek fuss? No, nothing, no. A shelter man fi mek fuss. Dat mean seh wi nah fi run when it rain. No, I think one of dem. No, a come dat man. Want two more teeth. Rain nah go mek yuh run. One out fi buy some. One, I want to touch up the meat deh. Yeah. Wi haffi go mek a level up deh still, yuh know. Yeah, man, wi haffi go mek a level up deh. 'Cause directly yuh waan run down dat. Cat, when yuh come a river next time, yuh wear a shorts and a slippers. Nah, tell yuh again now. Wear a shorts and a slippers, bredda. Tell yuh seh from mi yard, mi wear shorts. Somebody a look fi look under. No, no, out hard on the studio, yuh know. Yuh bwoy seh reason why him clean deh so, so clean when somebody a come down from up deh. Yuh want people on dem foot. Yeah, man. Nothing wrong with it. See, a foot him want people under, bredda. Foot bottom. Yuh nuh catch him? Eh? Cut dem two tree a can move. But yuh nuh waan cut dem. Where yuh seh dem can move? No, waan di stump. Waan di stump dem fi break. Can cut down dem with cutlass. Yeah, man, dem can chop off, man. Can chop down dem. A soft stick dem, man. Yeah, dem can chop down dem, man. A soft stick dem, man. This nuh soft, yuh know. But it chop down. Yeah. Yuh seh nah lef it, nah lef Hillside ball. If yuh go, yuh know? Yeah. Hold on for now. Yeah, wi nah cut dem pon a height. Wi a cut dem pon a height. Wi nuh waan it height deh over wi. Ah, dem a go be so real, yuh know. Dem a go be so real, yuh know. Yo, yuh see when dem a move. Yuh see, yuh know seh alright, 'cause yuh wanna, yuh see all di bamboo, yeah? Yeah. Dat mean seh when wi clean up down deh, it's a proper cleaning. Wi never go drop something. It sound good, it sound good, it sound good. It sound good. It sound good, man. It sound, it sound move dem to two, man. A whole heap a time next time, yuh know. Throw one inna di bamboo. A one van back a time, yuh know. Dem a drop on di palace, man. Roll down dem bloodclaat. Come clean dem off. No, wi can't go down a dem still. I want beauty down, I want beauty down. Yeah, wi want di beauty, but wi haffi clean up. Yeah, wi know wi haffi do it. Wi haffi clean and left. So get nice people. Bamboo dem a beauty, man. People. Yeah. But at dem a hang out spot, yeah, man, wi haffi get it over here. But it still look beauty, it still look good down deh. Go on. Haffi use half more over here. Go ahead, man, check it. Yuh know, yuh nah left no time, yuh know. Him hear dat proper. I know Mickey. Man, man, neighbor, neighbor. People, one a ground deh, and one still up deh. But mi did ask if dat one a will lower down if I A it deh a ground. What is contribution? Wi nuh fool fool. Right, right. Yuh nuh demand fi pay. No, yuh nuh supposed to. Anything yuh can drop inna di pan. A coulda $10. Anything yuh can drop inna di pan. So yuh a go tell mi seh $8,000 and mi pickney can't come a school. And government seh no school. And government seh mi nuh fi pay nothing. Then dat look good? So why government nuh stop dat? Government need fi go involve inna di school dem and stop di people dem can't talk bout contribution. Yeah. No, dem need fi tell di school seh fi stop talk bout, and di parents, yuh know, and di parents dem, yuh know. 'Cause dem have di school a charge di parents dem. All insurance. Contribution, dem seh. All insurance. No, insurance. Yuh haffi pay insurance too, yuh know. And di government seh no, nuh fi pay. Yuh haffi pay insurance at school. Hello, yuh haffi pay fi every SMS message weh yuh get pon yuh phone. Yeah, yuh haffi pay insurance. Every Google Classroom weh pickney dem fi go inna, yuh haffi pay fi dat. Otherwise yuh can't inna dem group. So all a dat fall pon under di line contribution. Mi hear dem a talk bout what dem is, dem send one message inna di group. I mean, a one Portland something deh. Portland High, 'cause mi daughter going a Portland High. And it sound like dem seh dem want this, di grade 11 pickney dem, parents dem fi go inna di meeting so dem can discuss how wi a go deal wid di CXC and di CAPE subjects dem weh a test dem weh a come up. Yuh understand? 'Cause yuh haffi pay fi all a dem something deh too, yuh know. Mi know. Yuh haffi pay fi all a dem deh, yuh know. Yuh understand? So it nuh look too nuh like di government waan find more dunce inna dis. Yeah. Yo, to how him love dis country, 'cause wi dunce, yuh know, to how him love dis country. No, wi dunce. No, wi inna country, wi dunce. Yuh can't stay deh. Yuh understand mi a seh? Wi dunce. To how him love poor people, him just a create a bag a poor people more and more every day. But unu nuh see dat. So weh school do now, mek school cyaan open from when? How revenue open? Alright. Bank. And di bank dem open. And di bank dem open. Then di bank nuh haffi collect his school fee. Most a school fee pay bank, yuh know. Hey, yuh ever go up a CIBC bank corner and look pon di corner? So why school Why do yuh look up deh, di line go up a pedestrian crossing, yuh know? Up a pedestrian crossing, di line reach, yuh know. Look how much it go round di corner, yuh know, round di Chinese soup. Bim, why school fee a pay and no school nuh open? Contribution. Fi what? Di school want a contribution. Hey, Bim, mi buy uniform last year. And it grow out. Seh di government seh still a pay. Mi buy shoes last year and it grow out. And mi haffi go change one fi dis year. Just in case dem haffi get di ID and yuh know dem haffi wear dem uniform. Mi nah buy none. Mi change di shoes. Mi buy dem. Mi nah buy none. Di three uniform and di five blouse, mi buy dem and di pickney never wear dem yet go a school. Yuh nuh know weh school ground look like. So why school cyaan? Other part dem waan know why school cyaan open back. And pickney tek vaccine fi it open up face. No, but di teacher, not even di pickney, except di pickney, di teacher dem tek dem. Nuff a di teacher dem tek di vaccine, yuh know. So a wah happen? A wah happen? School cyaan open back. Or it nah open back? I, mi waan know too. 'Cause mi waan my pickney go a school, yuh know. Exactly. Mi waan my pickney go a school. Unu know wah a go happen to But yuh haffi go mek him tek him vaccine. Yo, unu know wah a go happen to unu? To wi, slavery a go come back. Definitely. Oh. It deh already. Oh. It deh already. Oh. Oh, no, dat mi ask how, mi waan know. 'Cause why mi seh how? Then if three quarter a di country dunce, wah a go happen? Wah a go gwaan? Tell mi now, weh wi a go can work, weh wi a go can do? No. Weh di employment a go deh fi wi? Nothing. So wah a go happen? Nuh three quarter a di country a dunce, so wah a go happen? Nuh slavery wi gone back to? Di big man a come in and open business and put wi inna it fi. Di man program wi, tell wi when fi go out, when fi come in. When fi do dis, when fi do dat, yuh understand? Slavery done deh already. Him program wi already. So wah wi haffi do? Wi nuh haffi live wid it. Yuh think mi or yuh or wi, wi siddung yah so a talk, can change dat? Oh. All wi can do a do it. Remember if a nuh chocolate, mi nuh want it. No, bun chocolate, bredda. When chocolate Mi nuh want. Feel dat. Yuh alone chocolate, bredda. A chocolate mi want. Yuh cyaan tell mi weh fi want. Yuh know, keep weh yuh have, man. Yeah. So somebody name Chocolate? Chocolate tea. A it mi want. Oh, yuh like chocolate tea? Yeah, yeah. Oh, okay. Nothing wrong. Nothing wrong. A wah yuh like, a wah yuh want. Dat your preference. Yeah. Nothing wrong. Nothing wrong wid dat.